Ostatni list ze Szkocji. Świat mi ten jakoś mija. Zapominam się. Nie mam siły. Fryderyk Chopin. Wiatr cicho budził trawy. O Boże mój, jakże delikatnie. To jakby Chopin grał łąki pełne rosy. Dłonie na nich ułożył i docisnął klawisze. Wszystkim się zdawało, że piją z wezbranego poidła dla wszystkich języków świata. A wierzby, te ze starej wsi, wrosły w pięciolinię. Listki jeszcze ślepe wychodziły z rąk do światła sal koncertowych. Ktoś szepnął: a niech was, świat słucha muzyki. A to przecież świata słuchała muzyka. Bazie na smagłych witkach dzwoniły na mszę w kościele, tam, gdzie go podali do chrztu. Fryderyk niby śniący słyszał kłębienie się pszczół. Nie, to niepokój chwili w nabrzmiałych plastrach miodu. Od razu było poznać, że to te dni przed jesienią wichrzyły się w klawiaturze. I była tam Polska. Znać było, że słabnie. Cieniem własnego pióra zaciągnął w oknie zasłony. W takiej intymności tylko myśli i papier. A w tym, co grał, choć nie grał, kosiarze klepali kosy na polu ostatnich dociekań.